Tsawra ai nu wa ji nban ni yawng ngwi pyaw kabu gara simsa nga u ga law. Ndai bat Jinghpaw Nsen TV shiga lamang kaw na kabu gara hkap tau la ga ai. Ya teng kaw na ndai bat laman, Jinghpaw mung ginra ni hta byin maw wa hpang jahtum shiga ni hpe KNG shiga dap kaw na lit la htawn shana mat wa sa na re. Hpakan ginra hta Myen hpyen dap gaw KIA hte PDF hpe jasan mayu ai yaw shada lam a majaw, mare masha law law hpe kalang ta ta rin jep ai lam e jahkring hkring galaw taw nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. Lawa ninghtawng, Magawng Tawng mare hta, mara kata mung shawa marai hku sat hkrum ai mabyin lam hte seng nna, myit nga ai KIO KIA asuya kaw na, tara rap ra ai lam lu hkra galaw ya na matu, dum nta masha ni hpyi shawn nga ai re. Lahtik amyu sha ni a shawng nnan lang na manau shadum hpaw lamang, manau poi kaba hpe Waimaw e masum ya tup galaw nga ai re. Hpakan ginra hta Myen hpyen dap gaw KIA hte PDF hpe jasan mayu ai yaw shada lam a majaw, mare masha law law hpe kalang ta ta rim jep ai lam ni jahkring hkring galaw taw nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. ကျွန်တော်ထင်တာတော့ ဒီတော်လှန်ရေးမှာက စစ်ကောင်စီရဲ့ ခြေလှမ်းက အရိုးရှင်းဆုံး ဒါပြောရရင်တော့ သူတို့က ဒီထောက်ပို့သပိတ် ဦးဆောင်တဲ့သူတွေပေါ့နော်။ ခိုအောင်းနေရှိနိုင်တယ်လို့ ထင်ရတဲ့ ရွာတိုင်းကို သူတို့က ဒါ အကြောက်တရား ရိုက်သွင်းရင်းနဲ့ သူတို့က ဝင်စီးတာပေါ့။ အဲ့ထဲမှာ ဖမ်းပြီးမှ စစ်ဆေးတာတွေ ရှိမယ်။ အဲ့ထဲမှာ တွေ့ရင်လည်း သူတို့ ဖမ်းထားမယ်ပေါ့နော်။ PDF တွေလည်း ရှိနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ သူတို့ယူဆမှုမျိုးနဲ့ သူတို့ ဝင်စီးတာပေါ့။ ဒါတွေက မဖြစ်သင့်ပါဘူး။ ဒါ လက်နက်အားကိုးနဲ့ ပြည်သူလူထု ခြိမ်းခြောက်အနိုင်ကျင့်ပြီးမှ ဒီလိုပြုမှုတယ်ဆိုတာ ဒါ ဘယ်လိုမှကို မဖြစ်သင့်တဲ့ ကိစ္စလေနော်။ သူတို့လိုချင်တဲ့သူကို တိုက်ရိုက်ရှာပြီး ဖမ်းတာကောင်းတယ်။ အခုက ပြည်သူလူထုရဲ့ စိုးရိမ်စိတ် အကြောက်တရားကို ရိုက်သွင်းနေတယ်လို့ ကျွန်တော်တို့တော့ ဒီလိုပဲ မြင်ပါတယ်။ March shata praw 1 ya shani sha Hpakan Sharaw Hka mare na mung shawa marai lahkawng tsa daram hpe Myen hpyen dap rim woi mat ai re. Dai hpang rim hkrum ai ni hpe jep joi nna, marai 130 jan hpe March shata praw 2 ya shana bai dat ya sai rai tim, nga mai la marai 30 jan hpe gaw n tsen ai majaw matut jep taw nga ai re. Dai zawn rim hkrum ai mung shawa nkau hpe gaw dat ya ai rai tim, n tsen n hten ai ni hpe rim da ding yang re hte, nkau hpe gaw gumhpraw hte shaw shangun ai lam ni, hpyen dap de sa ai lam ni galaw ai lam chye lu ai re. တချို့လည်း ဒီပြန်လွှတ်တယ်ပေါ့နော်။ တချို့ကျတော့လည်း မလွှတ်တဲ့လူလည်း ရှိတာပေါ့နော်။ တချို့ကျတော့လည်း ဖိအားပေးခံရတဲ့ဟာ ရှိတာပေါ့။ သူတို့မသင်္ကာတဲ့လူတွေ ဘာညာကျတော့ ပြန်မလွှတ်ဘူးဗျ။ ပြန်ပြီးမှ ချုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်။ Lai wa sai February shata 27 ya shani hta mung, Hpakan Sabik Hku mare makau, Myen hpyen dap hpyen hpung bawm kapaw hkrum ai majaw, mare masha marai 60 jan hpe kalang ta rim gyip woi mat ai re. Myen hpyen dap gaw Hpakan ginra hta lai wa sai 2022 November shata ram kaw nna, mare masha law law hpe mara kata kalang ta ta rim gyip woi ai lam matut manoi galaw wa ai re lam chye lu ai. Lai wa sai January hte February shata lahkawng laman sha, 80 jan rim hkrum ai kalang, 60 jan kalang hte 200 ram kalang, dai zawn mabyin masum lang ram byin sai re hpe chye lu ai. Ya ten, Hpakan ginra hta Myen hpyen dap hpyen hpung ni dai zawn mung shawa hpe rim woi ai lam ni galaw nga ai majaw, Lunghkang Mawsi Za hkan na ramma nkau hprawng yen hkawm ra nga ai lam mung matut chye lu ai re. Lawa ninghtawng, Magawng Tawng mare hta, mara kata mung shawa marai jahku sat hkrum ai mabyin lam hte seng nna, lit nga ai KIO KIA asuya kaw nna, tara rap ra ai lam lu hkra galaw ya na matu, dum nta masha ni hpyi shawn nga ai re. Shanhte dai gaw yawng hta nan, hte dai shara mi wa hta yawng bang da la, mu anhte gaw hten mat ma sai shadu ai, yawng a ye mat sai shadu ai. Dai wa dai hku sha, sau sau sha, kaja taw nga na, dai hpun tawng, hpun ni dai, han ni dai gaw, hpun ni htaw la ki masum tawng hpung masum dai ni hte yawng, nat tina dai hpe pya hpe ne la wa, tina hpe, yawng hpe dai gaw lup da sai. Tengman ai tara rap ra hpe gaw, lung wan ai hku gaw, chye mi woi hku nga. Amoi ni gaw dai komiti ni e sha mahkra kam da sai le. Ndai gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Byin Dap KIA dap ba lahkawng, Dungkun ginra Lawa ninghtawng, Magawng Tawng mare hta, mara kata mung shawa marai jahku sat hkrum ai mabyin hta lawm ai, Salang Laude Yawhan a dum nta masha langai tsun mat wa lam rai nga ai. January 24 ya shani, Manmaw, Samaw hte Namti mare hkan na mung shawa marai jahku gaw, Magawng Tawng de nga gwi sa ai ten, KIA hte PDF ni rim woi mat nna, gade n na yang sat kau hkrum ai re. Ndai mabyin hpe ginra masha ni lam tam komiti hpaw nna, tara rap ra lam lu la hkra KIO hpe tsun shadut ai lam ni nga ai re. Hpyen dap kaw na, commission hpung hpaw nna, jep sagawn ai madang kaw rai taw nga, hparan ai daw gaw garai n du na re. Anhte dai shanhte na, hparan ai lam ni hpe gaw garai n mu ya shi shanhte tang ai gaw, rai timung, dai commission hpaw nna jep chyoi ai, hparan sit kau na matu lajang taw nga ai, nga dai ram gaw, chye lawm ya. Sat hkrum ai marai jahku gaw, asak 47 ning salang Laude Yawhan, asak 49 ning salang Jaw Zaw, asak 56 ning salang Lazum Tu Lum, asak 35 ning salang Lazum Htoi Shawng shing n rai Htun E, asak 28 ning hpaw mi Hpau Ma Hkawn Bu, asak 28 ning hpaw mi Ndau Htu Nan, asak 27 ning Htu Yung, asak 50 ning Min Htwi hte asak 27 ning Hpu Le ni rai nga ai. Ya ten, KIO KIA gaw sawk sagawn hpung hpaw let, hpyen dap kata kaw san jep ai lam ni galaw taw ai a majaw, maga mi de ndai manghkang kata lawm ai mung shawa makawp maga dap ni hpe rim woi da ai lam ni gaw nga ai nga tim, kaja wa hkrak kadai ni hpe gara zawn jep nna, gara zawn hparan mat na hpe gaw hkrak n tsun lu shi ai ten mung rai nga ai. Ndai mabyin hpe KIO hpung hku nna lit la ai hte, mung shawa yawng chye lu hkra tara rap ra lam hpe galaw ya na matu, mung shawa ni madi madun ai re. Gaw institution kaba langai mi re le i rai gaw, mung shawa ni ma grai rai na kamhpa na madi shadaw taw nga ai uhpung re majaw, independent byin ai, စုံစမ်းစစ်ဆေးမှု atsawm sha galaw na, hpa baw byin ai ngu ai hpe e, shawa hpe jahkrat tam le i, kaja wa byin mat ai mabyin hpe e, tsun dan na, ndai byin hkrum hkra ai nta masha ni myit dik hkra gaw, galaw ya ra na re ngu le i, ndai yang gaw shanglawt na image ngu ga le i, bai wa hkrat na hpe mung tsang ai i, lai wa sai shaloi mung mabyin ni grai nga sai. Nang gaw dai hpe atsawm sha tatut hta e, atsawm sha ahkyak la ai lam hpe e, gaw galaw ra na re ngu n rai jang gaw, mung shawa ni a madi shadaw ai lam, yawm wa ai ngu gaw, anhte a rawt malan hkrun lam a matu n-gun kya shangun na mabyin re hpe gaw, grau na chye na shangun mayu le i. Myitkyina Putao lam kaba ntsa shana aten hkawm sa hkawm wa ahkang n jaw ai sha pat da ai lam, Putao PDF ni ndau da re. March shata praw 2 ya shani kaw na Myitkyina Sumpra Bum Putao lam hpe shana hkying 6 kaw na jahpawt hkying 6 du hkra pat ai lam tsun ai re. Shani hkawm ai gun rai htaw mawdaw ni hku nna mung, hpa mi htaw ai rai rai, asan sha mu lu ai baw, muga hpe sha dagup na matu hte, mawdaw pat jahkrat na matu, bai nna, lam lapran hta PDF ni san jep ai rai yang, atsawm sha jep hkam na matu hpyi shawn da ai re. Putao de namhpam htaw shalai ai lam hte, Myen hpyen dap a arung arai htaw ai lam hpe pat hkum mayu ai a majaw, ya na zawn shana lam pat ai re lam tsun ai re. Gara yang mare na Hpyen Yen mung shawa htinggaw 280 jan gaw yak hkak ai lapran rai tim, dum nta wa nga magang sai re. Anhte chyaw gaw mi kaw na ndai Hpyen Yen nnan yen wa ten kaw na timung, mi mi hkawng ya dang gan yen nna, bai wa na ngu ai hte, grai tsang ra ten hta gan yen ai hku na Hpyen Yen yen ai ga gaw rai nga ai, rai timung, ladaw gaw 10 jan ning na mat wa shaloi gaw, hka dai gaw Hpyen Yen kyem kaw hkrai nga taw tim, anhte a shawng lam gaw anhte shara n re majaw, anhte madu na lam hpa n nga ai le, shawng lam ma ni a matu, myo lin shet dai ram Hpyen Yen kaw sha nga taw nga yang gaw, anhte shawng lam gaw, dai kaw na Hpyen Yen kaw na n jan ai, mi kaw na ting anhte kaw mu ga lu ai madu bu ga nga ai re majaw, tinang shara de, tinang bai wa ai ngu ai, hkrun lam a ntsa gaw ya dai ni, 10 jan ning rai mat wa, dai majaw gaw wa ra sai, mi kaw na ting wa na hku hkyam taw ai masing masa gaw 2020 ning lam kaw na, gan na galaw sa wa rai nga ga ai, ya gaw namdaw mi wa du ai, dai gaw an hpyi ga re ai lamang galaw ga rai nga. Myitkyina Waimaw jarit mayan hkan nga ai Gara Yang Hpyen Yen mung shawa ni gaw, tinang mare de wa lu hkra hkyen nga ai kaw na, shawng jin ai nkau, lai wa sai February 28 ya shani, htawt makang dum nta wa nga sai re lam chye lu ai. Hpyen Yen kyem kata yak hkak ai lam grau law wa ai majaw, shim lam n nga shi ai rai tim, mare masha ni gaw dang di lu ai daram, mare wa jasan, wa seng let, dum nta ni gap hpang nna, shajin nga ai lahkawng ning ram na sai rai nga ai. Anhte gaw wa mayu gaw na sa le i rai timung, amyu myu majaw, lawan n lu wa ai mung rai. Ya gaw wa lu sai ngu wa ni, kabu gaw grai kabu ai, yu ni nga yang gaw kabu ai hte, bai wa yang mung hpa, mi moi na tawn kau ta ai zawn re n re ai re nga gaw, mi kaw mung, hpa baw ngu na ta ra ra nga le, n hpring n tup ai, tinang a nga shara, du sat mi mung ngai mung n nga mat i, nta ni mung moi na gaw dai hku n re ai ya gaw le, n hpring n tup tim wa ra ai, kabu gaw kabu, hkap n hkap mayu zawn nga le. Ya na zawn, jin sai mare masha nkau dum nta wa lu sai rai tim, Hpyen Yen ka-ang hkup ram gaw, mayak mahkak amyu myu a majaw, rai n lu wa shi ai ni mung nga ai hpe chye lu ai. Nkau gaw ma ni a jawng lung jawng sa masa lam a majaw, nkau gaw machyi makaw hkrum nna kasang kalang n rai lu shi ai majaw hte, nkau gaw machyu na dum nta nan n lu shi ai majaw, mare n lu wa shi ai ni naw nga mai lam chye lu ai re. Yang gaw wa nga timung, ya, yang gaw, anhte lu da, du sat yam nga ni, anhte lu da ai dum nta ni mung yawng, hten mat sai rai, ma mat sai rai rai jang gaw, nambat ngai gaw anhte bai wa lahkam hta e, n lu n mai re gaw dum nta ni rai nga. Dum nta gaw ya ngam ai ni a dum nta gaw ahkyak dik rai nga, dai ngut ai hpang e gaw, malu masha, ya dai ni hkan jahtam, malu masha gaw, manu gaw grau grau tsaw wa, anhte gaw hkrun lam baw wa ai, hkrun lam bai rai taw nga, majaw gaw, ni na anhte gaw hpyen yen kyem kaw nga nga ai, rashin ndai hpe ma n dawm ai sha, naw, aten ladaw nga ai ni, anhte a ndai yi ngam, mangai ngai ten du hkra sha gaw, rashin n dawm ai sha naw, matut galu nna, anhte yi ngam lu wa hkra mung, maga mi hku na ndai kan bau bungli hpe madi shadaw ai mam bungli ni hpe galu mahtau la rai ya gaw madung rai nga ga ai. Dai gaw masha shagu ra ai, hpyen yen shagu, anhte bai wa ai hpyen yen ni yawng hta ra ai gaw, dai rai sai. February 28 ya shani, Numdaw mi na Shawng Ningnan Lang hpyen yen kaw nna mare de wa nga sai hpyen yen dingaw jahpan 287 hte masha yawng 1400 re lam chye lu ai. Lahtik amyu sha ni a Shawng Ningnan Lang na manau shadung hpaw lamang manau poi kaba hpe Waimaw e 3 ya tup galaw nga re. Anhte manau wa nnan lu ai, alu madu ni hku na amyu sha yawng hte ap ai i, dai hku ap ai, dai hte Karai Kasang gaw kyu hpyi shaman na, ya ndai gaw, manau wang hpe hpaw ai Karai Kasang ap ai na manau nau taw dat aten rai nga ai ya. Ndai anhte rau nga rau pra re ai yawng amyu sha yawng hte shaga na yawng du ai rai nga ai. Sai mung ndai amyu sha yawng sa du ga rai nga ai. Lahtik amyu sha ni a Shawng Ningnan Lang na manau wang lu sai hpaw poi lamang kaba hpe, March shata praw 2 ya shani kaw na praw 4 ya shani du hkra, nhtoi 3 ya tup galaw nga rai nga ai. Manau wang numshang shadaw, manau shadung hte rau, htunghking gawknu hpe akyu hpyi ap nawng ai lamang hpe March shata praw 2 ya shani galaw nna, praw 3 hte praw 4 ya 2 ya tup gaw, amyu sha yawng shang lawm let manau jawm nau wa sai re. Ndai poi lamang hta, Miwa mung, Lawu ga, Sam mung, Matina, Waimaw, Jahpui Ginwang, Htangmaw Hkung, Pangwa, dai ginra hkan na Lahtik amyu sha yawng 5000 jan sa du kabu shang lawm nga re. Anhte Lahtik amyu sha ni ning re, prat ting ngang kang ai arung arai hte lai wa sai ten hta anhte n lu wa ai. Ya dai ni anhte manau shadung lu sai, i n daw n hten ai manau shadung lu sai re majaw ya yawng, anhte du na ra ai ban nga ai amyu sha ni mung lu mu la ai. Anhte kalang mung n lu kan ai, nambat ngai lang nna manau shadung hte Karai Kasang shaman ya majaw, grau na dai ni gaw i kabu ai anhte amyu sha yawng gaw kabu ai hte ndai poi hpe shang lawm nga ga rai nga ai. Lahtik amyu sha ni a Shawng Ningnan Lang na ndai manau wang hpe lai wa sai 2019 ning kaw na gaw gap hpang wa rai nna, ya dingshawn hpaw poi lamang galaw ai lam mung rai nga ai. Ndai bat Jinghpaw Nsen TV shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai. Shiga hpe madat n-gun jaw la ni yawng hpe chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa ji nban ni yawng, gingten shagu hta ngwi pyaw simsa ai lam lu la u ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.